netega oleks nii suurt probleemi olnud selle, noh, kahest aastat. Ma olen kaugel keele saavutus. Ja mulle on ka päris. No sa võid proovida. Need pillid, millega ma mängin arvan, nendele ma pean eliksiirid pealast, need nagu säilivad nagu, nagu alustada. Siis ta saad siis 3 pilli siia Eestis põhimõtteliselt müügis. Et siis oli nii, et ma vaatas, et kuna oli, asja oli selles, et noh, siis mul käisid juba siuke aeg nagu Kutar Tehniks, käis mul aastast 95. Mul on kõik numbrid olemas. Portlaatidega. Ja siis ma hakkasin vaatama, et seal oli siuke asi, et jube palju oli igast kangi järgmisi, siis oli, kus oli 24 griffi. Ja kuna mul ei olnud ühtegi pilli kangi süsteemiga ja 24 griffiga, siis ma olin täitsa edasi. Ja see oli täpselt mulle nagu just sobis. Ma sain igast asju sellega hakata mängima. Sama seal piezo oli nagu boonus. Et üks asi on selle oktaviti intonatsiooni settimine ja teine asi on keelte vahetamine. Noh, selle ma olen ka sellepärast vahetanud lukustatud keelpingut. Selles suhtes läheb keel kätki. Kuigi mul on siin see string saver peale pandud. Noh, need on need sadulad. See on tegelikult väga head põhimõtteliselt. Sellega praksilt ei ole keel kätki neid. Mm. Nanda see mõssi ka sekundendis Soomest. 500 € eest. Kuna seal on see sustainer heli peal, mis noh, siis noot kõlab nii kogu kui tahad. Ja tal on 2 positsioon, üks lööb nagu üle pelid üles. Mm-hmm. Aga mulle ei meeldi see asi, et noh, Floyd Rosingi, siin oli, kuna siin on need peenäelest, et need kogu aeg läheb vastu ja siis et, kuna ta oli litsentsiga, siis ta oli kuidagi väga kergelt käisitada. Nüüd ma keerasin kõik kinni. Siis ossin siia, ossin selle toomadest, tellisin selle Teflon sadula. Selle lukustatava selle asemel. Nii, ja siis muidugi, mis on minu üks viimase paremal teide, Kuldar soovitas mulle tellisin Steinbergi keelepingut. Keegi võib-olla ei teagi sellest midagi. Need on niimoodi, et keerad siit tagant oleks lupu. Üks Steinbergi töötaja läks muuses Brian Moore'i tööle, sellepärast on see Brian Moore'i sõike komposiit pilgu inimesed. Aga see need Steinbergi keelepingutajad on väga head selles suhtes, et tal on ütleme, kui tava keelepingutajad on see pingutussuhe mingi 1.16, 1.14. Ütleme niimoodi, sellisel on 1.40. See tähendab seda, et tal ei ole mitte mingit peenäelest, et vaja. Siis ta töötab niivõrd sujuvalt. Kui keegi tahab mingit pilli upgradeida või midagi, muidugi neid jälle Euroopas müüa ei ole.